Kuaze fulan tolu ona, Ministériu Edukasaun seidauk atribui diploma ba estudante sira ne'ebé finaliza ona sira-nia estudu iha nivel sekundáriu. Iha loron 13 fulan Dezembru, Governu liuhusi Ministériu Edukasaun anunsia ona rezultadu ezame nasionál ba estudante finalista husi ensinu báziku terseiru siklu, no mós estudante sira husi ensinu sekundáriu. Maibé, kuaze fulan tolu ona, hafoin anunsia rezultadu, Ministériu Edukasaun seidauk distribui diploma ba estudante sira, nune'e difikulta estudante sira atu asesu ba ensinu superiór, liuliu estudante sira ne'ebé atu kontinua nia estudu iha rai-liur. Nune'e liuhusi plenária Tersa ne'e, deputadu António Verdial husi bankada KHUNTO lamenta ho servisu Ministra Edukasaun no ezije atu atribui ona diploma estudante sira-nian. Segundo as minhas observações e supervisão, principalmente na área da educação, estamos atrasados no atendimento aos nossos alunos. Por exemplo, os seus diplomas ainda não foram entregues até hoje em dia. Como líder que está temporariamente, mais uma vez, como líder que está temporariamente encarregado da liderança no domínio da área educação, tem ou não um coração voltado para os nossos estudantes? Em caso afirmativo, por favor, forneça os certificados especialmente para os alunos que já acabaram os seus estudos no ensino secundário geral, o mais rapidamente possível. Obrigado. Hafoin notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho Ministra Edukasaun kona-ba razaun seidauk atribui diploma estudante sira-nian to'o agora. Estudante sira ne'ebé mak pasa iha ezame nasionál tinan akadémiku 2024, hamutuk 55.000 liu, kompostu husi ensinu báziku terseiru siklu 28.000 liu, ensinu sekundáriu jerál 23.000 liu, no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál hamutuk kuaze 4.000 no na'in 364 husi ensinu rekorrente. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.